Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tikulandileni nonse kuno ku Free Online Madrasa. Mu programu yathu yomwe tikufotokozerana zokudza zakatul fitri. Mu episode yapita ija timafotokoza kuti mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallama adalamula kuti zakatul fitri iperekedwe kuchokera mu chakudya. Ndipo Abu Sa'id al-Khudri adachula hapo zakudya zingapo malingana ndi mmene zinkapezekera mu nthawi yawo ya mtumikiyo. Adachula za tende, adachula za tirigu, adachula za cottage cheese, komanso adachula za magrepu ofutsa. Ndipo adanena kuti chakudya chathu mu nthawi imeneyi chidali chimenechi. Koma maulama ali pawiri kumbali imeneyi, ena amanena kuti chakudya ichi chidali staple food yawo. Chidali chakudya chimene iwo ankadya mnthawi imeneyo ngati staple food. Ndeti kati staple food ni chakudya chimene chimapezeka nthawi zambiri, chimene anthu timadalira numanena kuti pakhomo pathu pano tindi chakudya. Ndiye iwowa adagwiritsa mfundo yonena kuti chimene chitaperekedwe apa chikhale staple food. Ndeti kayang'ana kumalai kuno staple food yathu ndi monga mpunga, komanso chinangwa amene anthu amadya ijeni ufa wakandole, komanso chimanga kumene chimene timakagayitsa ndikupanga ufa. Zitatu zimenezi zikugwera mu staple food. Ndiye pali gulu lina la maulama limene likutsindika kuti Abu Sa'id al-Khudri muhadithi ija adachula zinthu ziwiri. Adachula za staple food, komanso anachula za in general chakudya china chilichonsecho. Chifukwa ananena kuti munthu apereke swa'an min ta'am au swa'an min tamri au swa'an, ndikuchula zakudya zimene tazichula folo zija. Kusonyeza kuti chakudya chinacho chili padera, ndiye paliso zakudya izi zimene zinali staple food. Ndiye gulu lina la maulama likunena kuti palibe vuto munthu kupereka ngati kumalai kuno kupereka kaya ndi mbatata, kupereka ngati zakatul fitri bora ikwane 2.5 kgs kapena 3 kgs, kapena kupereka nyemba kumene, kapena kupereka munthuyo dowe chimanga kukachola munda mwake ndi kupereka monga nthawi ngati ino, kapena ntedza kumene, ngakhale nso flour weniweni uja, flour wobekera uja munthu akhoza kutenga 2.5 kgs ndi kupereka. Kapena mwina munthu ali ndi jeni mati chanichi, ali ndi nyama, akhoza kupereka nyama, kapena nsomba kumene 2.5 kgs ya nsomba, so long as chili chakudya choti anthu akhoza kudya amene mukukapatsawo. Zimenezo ndi zovomerezeka ndithu chifukwa zikugwera mu ta'am. Ndiye ala kulli hal aliyense aone ndi kuthekera kwake, koma chimene atachotse m'manja mwake ndi kumpatsa osauka, iyeyo asapereke ndalama. Tikunenetsa apa sitikukamba za madhhabu awina aliyense, tikukamba za mtumiki wa Allah yemwe ma yantiqu anil hawa, sama yankhula kudzera muzilako zake, ama yankhula zochokera kwa Allah. Ndiye iyeyo adalamula kuwalamula asilamu, ngakhale adali ndalama asilamu mu nthawi imeneyi amapereka chakudya. Ndiye tiyeni tipereke chakudya, ndipo zakudya zimene zachulidwa apapazi tikhoza kuzipereka zimenezi. Ena akhoza kupereka mbatatesi, ena akhoza kupereka kaya ndi chakudya chimene inu mukuchona kuti ndi chakudya kudera kwanuko. Chifukwa zakudya ma staple food ndosiyana-siyana. Ena amadya nthochi, kungopanga nthochi kaya ndi koko. Basi zimenezo ngati inu zili kwa inu staple food, perekani zimenezo. Sipali limit yonena kuti mungopereka chimanga ndi ufa kapena ndi mpunga wokha basi. La, tili ndi zambiri zakudya madera amene tikukalawo. Tiyeni titenge zimenezo tuwapatse osauka kukhala zakatul fitri yathu, tisapereke ndalama. Chifukwa kupereka ndalama kwa Allah subhanahu wa ta'ala siwerengedwa imeneyo kuti ni mwapereka chani, mwapereka zakatul fitri. Tiyeni tsopano tikumane mu gawo lina limene titafotokoze za amene tingamperekere kuchokera pa nyumba pathu, komanso ndi yemwe akuyeneka kuti asaperekeredwe kuchokera pa nyumba pathu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.